Je suis passé, comme l'épaisseur du courant, et je me dispose là, petitement, à travers la violence des premières semaines, une petite cabane de chair, de souffle, que je parviens à arranger, les yeux hissés peut-être, comme de grandes lunes pleines. J'imagine mon regard, la profusion des choses qu'il ne peut distinguer, parmi lesquelles il n'est qu'une figure reconnaissable, celle apportant l'assouvissement, venant furtive, apeurée, intermittente, apportant l'assouvissement et la peur, les yeux ouverts comme tenter de retenir sa présence vitale. Une grenouille dont les pattes élastiques se sont détendues, immenses. J'ignorais disposer de ses muscles. Je me suis sauvé dans un grand saut, immobile et sans force. Ne plus ressentir ce qu'il y avait de menaçant en sa présence à elle, qui venait avec sa peur, son trouble insensé, ses idées faussées, capable de m'oublier, son désir de m'oublier, sa peur, toute négligence possible, oublier de m'allaiter, redouter de m'allaiter. Sa peur, je saurai bien plus tard. D'autres la surveillent et la terrorisent depuis mon arrivée. Le père, sa mère à lui. Je me suis bandé, jeté au-devant d'elle pour me protéger d'elle d'abord. La protéger, la sauver, ô fontaine, ô lait, sitôt le risque qu'elle oublie. Je me suis porté au-devant d'elle, afin de planter en moi sa présence, si vitale et si incertaine. J'ai pensé sans le savoir, trop vite, sans mots, j'ai su, ignorant, comme une petite masse solaire aveugle, entraînant dans sa gravitation celle qui venait. Qu'en toute femme, il y a une souffrance infinie, et pour moi le risque de souffrir avec elle et à sa place. Mon désir m'apportait sa peur avec mon désir, et comme sable qui s'effondre, le sable de mon âme, que mon existence s'enfuir, négligée, sans force, et qu'elle dispose de moi. Alors j'ai décidé, je ne la ferai jamais souffrir, je prendrai sa peur et la détacherai d'elle, de sa venue. Aussi, je ne pouvais rien montrer, retranché dedans moi, je me suis sauvé, en défaut de vouloir, par mon esprit dépourvu de mots, buté pour la protéger, fait en sorte que je la protégerais sans qu'elle le sache, elle qui venait irriter, m'allaiter. J'ai dû parer la peur qu'elle vienne autant que la peur qu'elle ne vienne pas, la peur qu'elle vienne me rappeler toute sa souffrance, la peur qu'elle ne vienne pas me laisse à ma faim et mes cris. Elle qui venait, une horloge déréglée. Je me dis aujourd'hui, tu as tenu, grenouille, patienté par tes satisfactions rêvées, anticipées. À quel point elle me contentait, à quel point j'ai précocement appris la puissance du désir et celle de l'imagination, et à cause d'elle, si irrégulière, l'hallucination du plaisir. Oh, combien se représenter la satisfaction à venir pouvait croître et vivre à part et proliférer pour son propre compte. Alors j'ai souffert non du renoncement à mes désirs, mais pour ne pas la faire souffrir des désirs que j'exprimerais, croyant mes désirs une violence que je lui adressais, elle-même ne pouvant supporter le désir que je lui adressais qui l'assujettissait à moi, la rendant si vulnérable. Mon désir, une voile gonflée, où s'engouffraient nos peurs, l'aimantant vers moi. Les mots dont je ne disposais pas, mon corps d'énervé et impuissant, s'endurant seconde après seconde, autour, dans une sphère incompréhensible, le temps est déréglé, un battement de peur à sa place. Je suis plongé dans sa peur à elle, que j'absorbe, et la solitude. Détaché du corps de la mer avant terme, pression du manque, temps déréglé, battement du cœur désordonné. Les yeux ne retiennent rien, une caverne rétractile, trop loin creusée d'elle, le corps bandé de ses langes, plongé avec hâte dans un temps indistinct et difforme, et la négligence des soins si mal portés. Le temps est effacé, troué, je suis privé des rythmes de la terre, devant reconstituer pour moi-même la trame élémentaire du temps et le cycle rudimentaire de ses séquences. Alors une force muette et invisible pour laquelle je dis « je ». J'ai édifié une grotte secrète et magique pour y sauvegarder et en moduler la sensation du temps. Que vienne le plaisir, un heurt, fût-il absent, fût-il rêvé, ce sont figures restaurées, successives et incomplètes d'un paysage et d'un amour où me retrouver. L'imagination ou le désir prodigue l'élan en lequel demeurer en apnée.
Il me faut répartir mes forces tout le long du temps étiré et incohérent. Inventer un univers ébloui et mensonger pour y presser, trop tôt surgi et tenu, le réel. Et que ces heures m'aient épuisé dès le départ, mon sursaut, le bouclier pour la sauver, me protéger d'elle, que cela m'ait fait tenir, que je me sois rassasié d'images dans mon corps sans le sien, que j'ai exaucé mon désir à ce point pour survivre. Comment retomber ensuite? Je n'ai pas été comblé par l'effort que j'ai fait, je l'ai sauvé pour me sauver, mais il me reste cela. J'ai gagné contre une puissance soumise, aveugle et muette, et la panique d'une pauvre malmenée. Je grandirai. Je ne me rappellerai pas de la grenouille, mais il est comme miniature dans ma chair, et dans l'instant où passe tout heure, comme je puis jaillir, et je serai toute chose possible, et ma langue ne sera plus mutilée. Les mots, plus tard, comme une marche à franchir, un fossé rectiligne dépourvu de matière et presque invisible, un fil passé sur la terre, une fente, comme si l'air l'avait doucement incisé. Comme aujourd'hui, depuis longtemps, avant de parler ou de comprendre, avant tout son, toute lettre, comme si le sens s'était égaré sur ce fil, et les mots avaient perdu toute gravitation. Quelques millièmes de seconde blanche, quelques millimètres avant la parole, l'écart infime, blanc et passif du silence, un seuil d'oubli du langage qu'il lui faut parcourir.